Tëëkɛ experiment mi ci scientist ni jɛ lat. Tëëkɛ yɔm mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi yɔm pi̱ni, ɛn yɔm pi̱ni nɔmɔ ca go̱r nɔ ba kuɔn lath rɛydɛ. Dee kɛ mua kɛ kɔr minini ti cuɔp kɛ di. So nɔmɔ jɛn experiment ni ci kɛn lat. Ɛ guamɔ mi ca kuɔn mi ca kɛ lath rɛy pi̱ni mɔ kɛ lath nhiam. Cäŋɛ 2 minute kɛn kɛ bɛl. 2 minute cukɛ tuŋ nɔ mua kɛ. Cua kɛ ka̱m raar, cua kɛ ja mithkɛ, kɛ cua kɛ ja lɔ̱ŋkɛ. Kɛ kɔr gua̱th min ca kɛ loc rɛy pi̱ni. Cua kɛ guic kɛ kɔr 2 minute min cikɛ dee li̱w kɛ jɛ kɛ nhiam. Cua wä yuat ci kɛn li̱w. 6 minute cua wä yuat ci kɛn li̱w. 10 minute cua wä yuat ci kɛn li̱w. 15 minute. Cua ka̱m ni kɛ raar. Cua cɛ na nyan cikɛ bi li̱w. Min ci scientist ni cikɛ nyuur ca go̱r ba guic ɛn ɣöö ŋu pɛn kuɔn ɣöö li̱w kɛ. Ɛ ɣöö ci nɛr jɛ cɛ rɔ rɛp rɛydiɛn kɛ kui̱ ɣöö cikɛ mith. Ca jɛ ciɛ jɛn. Gua̱a̱th cɛ ku ria̱ŋ jɛn gua̱a̱th dee ku mal muath ni lɔ̱ŋ ni kɛ 1 minute. Jɛn la tuɔɔk ɛn mɛ go̱rɛ ket mi cɛ ria̱ŋ lɔ̱ŋ ciɛn ket ciɛn a lɔ̱ŋ. Mɛ go̱rɛ bä ket ŋa̱c. So ni mi jɛ kɛn ɛ ŋa̱c min pɛn kuɔn lia̱a̱ ci ɣöö ci energy ku cikɛ mith kɛ kuɛn cɛ rɔɔdɛ rɛp. Kiɛ ɣöö cikɛ lɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ wä jäkä min pɛn kɛ lia̱a̱. Ɛ ɣöö cikɛ bä tekɛ ŋa̱th ɛn ɣöö tekɛ ram bikɛ luäk. Ni mi cual jɛ hope kɛ thok ɛ wa̱i̱nɛ. Ɛn ta̱a̱diɛn kɛ ŋa̱th ɛmɔ tekɛ ram bikɛ luäk cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m rɛydiɛn. Mi jakä kɛ ɣöö ci kɛn li̱w kɛ ɣöö guic kɛn ram bikɛ luäk. Ɛn ɛmɔ cuɛ kuɔn cuɛ kɛ jakä ɣöö ci kɛn li̱w cua kam ni kɛ raar kɛ tet. Nɛmɛ ɛŋu mi dɛr lot kä ram mi te rɛy Yecu. Kiɛ ram mi raan ci lɛ la ley ci lɛ la muɔl piɛny ci lɛ la kun. Ɛ ji̱n raan mi tekɛ ŋiɛth. Mi cär mi dee rɛk ɛlɔ̱ŋ bɛ kɔ dee rɔɔdɛ lɛt kä ɛ ciɛ nɔmɔ ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk Kuoth ɛ kä ci Kuoth cakɛ cäätdɛ. Kä ci Kuoth rɔɔdɛ riɛl kä nhiam kɛ bi tëkdɛ bɛ guic. Kä bɛ lɛt kä ti gɔw. Ɛ ɣöö ji̱n rɛy tɛɛkä te ti gɔw tekɛ nhiamdu. Ca gɔ̱r rɛy riɛn i̱ Kuoth mi kɛn waŋ mi nɛn mi kɛn ji̱th mi liŋ mi kɛn lɔc mi car ɛ jɛn in ci Kuoth rial kä kɛ kui̱ nɛn tin nhɔakɛ jɛ. Ɛ ɣöö anything mi wi̱i̱ kɛ rɛydɛ, cuɔc bɛ jɛ tɛɛkä mi wi̱i̱ kɛ rɛydɛ, juey mi wi̱i̱ kɛ rɛydɛ, situation mi ce̱tkɛ lia̱a̱ mi wi̱i̱ kɛ rɛydɛ. Ci jɛn guut story kädu, ci jɛn guut cäätdä. Ŋut ti gɔw tekɛ nhiamdu. Kɛn ti gɔw te nhiamdu tɔ kɛ ti gɔw te rɔm Kuoth kɛ jɛn. Nɛmɛ mi go̱rɛ dee tiɛm ji̱ te ni kɛ ŋa̱th rɛy tɛɛkädu. Thilɛ situation rɛy tɛɛkä mi tiam ŋa̱th. Ɛ cäŋ bi li̱w bɔ kä ti̱i̱ kɛ ŋa̱th. La li̱w ila tɛth lɔcdu kä la li̱w ila ŋi̱i̱cɛ bi mi gɔaa bɛ tuɔɔk kä gaatku. But lia̱a̱ ram mi thil hope rɛy tɛɛkädɛ la nɛy tin ŋot tɛɛkä la bänyɛ kɛ trauma. Kɛ ɣöö lɛ kɛn a guic ɣöö is finish. Ɛ cäŋ mi ni ŋot tɛɛkä bä bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn tekɛ gua̱nda, bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn tekɛ manda, bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn tekɛ kɛ ɛn raan kä family da. But ci jɛn ta̱a̱ tɛɛcä. Kuɔn mëë cikɛ dee näk kɛ kɔn mi ni da̱ŋ rɛw. Ɛ ɣöö kui̱ kɛn secret. Kɛn ɣöö thilɛ mi ci nyuɔth kɛn ɣöö derɛ kɛ luäk. But mi ci secret tɛɛkɛ ŋa̱c ci Yecu cɛ rɔɔdɛ nyuɔth ji̱ ci bɛ rɛy känä. Ci secret ci ŋa̱c. Tɛni kɛ ɣɔp mi ni mi gɔaa mi tuɔɔk ji̱ thiäkädu. Ɛn nɔmɔ ci sign mi nyuɔth ɣöö ci Kuoth lo̱k di̱t kulɛ tekɛ jealousy. Mi kök ji̱ thiäkädu thɔr biɛl kök kɛ cieŋ kuän kɛ kiɛ kuɛn kɛ kɛ. Cieŋ mi dee moc jealousy rɛy tɛɛkädu. Nɔmɔ sign mi nyuɔth ɣöö dee ti gɔw dee kɛ tuɔɔk ji̱. Mi tuɔɔk mi gɔaa thiäkädu mi ŋäc ji̱ nyuɔth Kuoth ji̱ ɣöö te mi gɔaa dup kɛ kui̱ tɛɛkädu. Bum ni rɛy tɛɛkä te ti gɔw tekɛ nhiamdu. Ɛn ŋa̱th ɛmɛ bɛ yi pen ɣöö bi juey bɛ ji̱ näk. Gua̱n juath mi ca la ti gɔw ɛn ɣöö bi tëk la tëkɛ. Ɛ jɛn cual kɛ hope ɛnɔ. Ɛ buɔ̱m mi la kään ram mi ci thil luaŋ rɛy tɛɛkä. Ram mi li̱w. Te näk ŋa̱th rɛy tɛɛkädu tëkdu bɛ turn around. Shalom.